Kardom kadokave aphanta, non neli lapu kebipon ang photo lake nangtum seme arje kelang pen seme chinipo. Alangli men lake Golson Bey pu. Alangli ke ASDC party along ke ingtang kring top leader lo. Lasi non alangli pen rat aphan kapachini alamthe ilitum kadokave seme arjudun sinang. Alangli kaningje ASDC party ke remre, ASDC party kate rengverji pusi alangli kaningje. Lapen non alanglitum pen isi kachesong biponlo, edon pen inut pu, laso kachesong kadokave seme kedunpetji aphansi alangli kaningje. Athe lake non nangli neli aphan kachesong chot kali, laso aparty lake kadokave Karbi akhei kesung do-an amatsi kachesong. Lasi edon pen pine bangpho bangthrok atum ta dokok seme la-an ke un-edet ta thek. Lasi edon pen inut ke dovek nangji pusi alanglitum demand ponlo. Lasi ilitum matha sinang, ASDC a-government kedo ahut ke ilitum pudam-etlo pute mesen. Halaso ahut ke Karbi atum seme sakori kelong ajoipik pusi penang atum ningje. Sakori klem seme ahem dampo, sakori klemji ma pu lasonsi kehang hangpo. Non akai abang kali, sakori kelongji aphan ko-an poisa kethok seme itum nanglongle. Lakh ni lakh thom le pita sakori nanglongle. Seme aphrang ASDC akai ke sakori klem ta ahemsi damdampo, sakori klemji ma pu ya. Lasi halaso ateng pute ASDC a-government kedo ke mepilo Karbi atum. Seme non a-government ke pudam-etlo pute kasorsa asonlo, nangli poisa le do pu seme nangli a-line chinidunde, arleng thepen link ave pu nangli poisa do seme nangli longle, nangchongthudetji. Lasi neli ahin matha abang ke puthot ASDC aparty aphan government pavangthu asonte mesenji ma pusi matha. Athe moning 2027 ta council election lo, lasi ilitum kadokave seme munthi pame kara la ASDC aparty aphan vote pi pen pahai tu sinang. Athe halaso tame Karbi atum sakori longpik. Lapen non opposition party atum APHLC pu, alangtum abang ke aparty abang mesenlo. Seme hala di leader atum ta mesenlo, kethek kereng se, thek sang selo. Seme hala la party pen kachethan, party pen kachephlung, lason abang dopik. Amatsi rat atum non abang ning samsedetlo. Non Angtong Ingti Kathar seme ko-an APHLC party pen ne ko-an ke-active lapen lam kethan seme rat atum ning dok-o, mane lam seme ningje thek-o. Sitame non alangliphan koson pen ne la APHLC party pen ke sorplotlo, lake kadokave seme chinilo. Laso ateng pute kosonlo election kahai unji ke, non nangkevangji 2027 ke nangkelelo, non chiklo jon pho jon throk avelo, anparke council election phitpo. Lasi lason kachephlung tot, kachesorsa, lason aparty alongsi itum dodunbomlang pute ilitum ke anese khei mate chingthurhe bompo. Lasi ajat non la puthot government kapavangji aphansi bor-i nangpo, la ASDC party aphan ilitum puthot government pavangthu sinang, lapen alangli Golson Bey pen kaningje alam ilitum kadokave seme arjutha, alangli kaningje ilitum dak aphansi chini nangpo. Lasi a-video abang nangtum kecheng pen jut lang-inon, lapen a-video abang nangtum un-an share non, athe laso alam abang mesen, lasi Karbi Anglong pachethang dena, lasi nangtum aphan nangpachinilo. Luk rem. Government ke dambom vangbompo. ASDC atum pini arni Hemprek hanghere pusite remdetji. Tame ASDC atum pini ningkan 41 lo. ASDC atum Hemprek hang. Oh, ASDC atum remre. Di, hala helo. Lapen te kedamtang ningkan an, 2025 ningkan, 2024 ningkan, hala an pulamdetlo. Chiteng ni chit, bulu atum chiteng ni chit, ningkan hini kethom aphi chelang nang hinang. 23, 24, 25. Oh, komat asong atumsi Hemprek aphan erset phrungset keklemlo. Ave ASDC, KSA, KNCA, Youth Front chot. Oh, lasi ASDC ke lake remre, lake ASDC ke hodai ateng doverlo, lapen de kerem kaprek kaprek atum dolo. Lasi hala government kavedet, hala le kerem kali. Hemprek aning arlo pen che-obup ne pini Hemprek kehang asong along cherapdunlo. Ba Hemprek kehang asong avedetlo. Hala ke kali mati. Di, office do ilitum, ASDC non a-district tin ado, constituency tin ado, a-branch tin ta function dolaplang, lasi ASDC ke remre. Athema lake Hemprek along nangpo puke lake ASDC, Youth Front, ASDC, KSA, KNCA, hala lake ningje, lake constitution si kaningje lake. Lapen laso constitution kaningje, penang pen ningkan 56 lo. Hala lo. Slogan ke lahenlo, Hemprek long nangpo, Hemprek longle tik, nelitum ke sangse lo. Lapen te, nelitum ke a-program amen masi labang ke edon inut. Edon inut labang ke chitu vek ni. Edon along bang ko-an na kedo, halatum an Hemprek ke nangji. Tame kachesong along bang ke edon inut nangchetudunde pulote lake Hemprek ke long kebang ke turokji. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA lapen te ASDC iphone pensi japonlo, laso keja along edon inut ke nangchetudun nangpo. Hala henlo nelitum ke non kemang pen. Lapen te lake Hemprek kelongji aphan angthek theklongle tiktak ba Hemprek longle tiktak abang ke laso long march abang ke edon inut abang ke labang ke nelitum ke latum front pilo. Lake laso angbong sonsuri akesung phopo. Laso sonsuri akepho, akesung kepho, mo ephrang along Hemprek longdet te lason sonsuri akesung paphopedetji aphansi itum abang ke non chepaphopinpo. Hala henlo KSA pen ASDC front pen kemang pon ke. Lasi ningkan 56 jongsi edon inut nangchetudunde, hekser atum, reser atum, keplang kephi, cholong junlong, ariso ejang atum jongsi nangchetudunde pulote ningkan 56 kali, lake ningkan 600 ta longdetpo. Lapen Hemprek kachehang ajoine isi akhei isi alongri jok nangji pu amen pen kachesong chetudundedetpo, akhei bir ipin didi jiru pirthe along ason. Halason abang ke ilitum abang ke man nangnelo. Itum tebok terai alongri an pen abang ke Nagaland, Mizoram, Meghalaya, Manipur, Arunachal, lahai atum ingpu athak inglongso an pen ke ilitum henlo kachelongle pin pini arni ta. Pini arni Naga, Manipur, Mizoram, Khasi, Jaintia, Arunachal, halahai riso ejang atum Hemprek aphan matha joklo. Lapen te non ningkan 10, ningkan 20, nisomar, nisomar ta Hemprek aphan kachesong nang halahai abang matha joklo. Di, halason pamatha jokloji aphansi KSA pen ASDC front ke kesong. Lapen te Karbi Anglong along abang ke golden generation ser awe keman isivet lang. Semson Sing Ingti atum awe henlo ser awe keman chenglo. Di, golden generation, class of generation. Lason athaksi non ilitum awe atum abang Hemprek palong nang ilitum abang. Another class of generation ba golden generation ser awe atum le man nang pusi adon tin akethek kiri atum aphan, lapen te adon tin ariso ejang aphan, lapen te cholong junlong pen chenglok Delhi, Mumbai, Hyderabad, Bangalore, even Europe kacharli dam atum, America kacharli dam atum, Australia kacharli atum, an ta nong foreign kacharli damlo kalanglo. Hatum an thanta u riso ejang thanta, atum akethek an pirthe nang nangtum jui laplo, halaso talent nangtum ko-an ma ke-earn abang ke, laso Hemprek kachesong abang le tum chetu pet nang. Ladak le nang engage dunlo pusi nelitum ke lake itu pung tunglo, chuningrilo, lapen te pachinilo, hala hen samjin pen.